bawa Alkitab, di atas Alkitab ya, jangan pegang teksnya kosong. Liturgi kedua, Amata Donri Panjaitan Mengarona Sida. Kedua, Nyonya Galingking Boru Siri Oringo. Belum ada. Dari sektor 2 belum ada. Tolong untuk ketua sektor 2, siapa tahu nanti terlambat agar disediakan cadangannya. Yang ketiga, Amata Sejabat Amang Manang Amang. Ada ya, teksnya sudah ada. Teksnya sudah ada ya, Alkitabnya sediakan ya. Yang keempat, Inang LS Simatupang Boru Pakpahan sektor 4. Setebi Amang. Amata LS Simatupang Boru Pakpahan setebi. Yang kelima, Amata Meyer Samosir. Liturgi Patuluhon, Amata Sofyan TS Silaban. Oh ya. Andre Aritona sektor 2. Disiapkan abang ya cadangannya sektor 2. Dari sektor 3, Nyonya Simanjuntak Boru Simanguncong. Selanjutnya dari sektor 4, Nyonya Siegian Boru Tambuna. Nyonya Siegian Boru Tambuna sektor 4. Nggak ada masjidah? Ya, ada. Nyonya Siegian Boru Tambuna. Mohon ketua sektor 4 untuk mempersiapkan cadangannya. Ati poha terlambat masjidah. Terus saya sektor 5, Ronaldo Siombi. Sektor 5, Ronaldo Siombi kan. Liturgi Popaton. Sektor 1, Nyonya Tambunan Boru Sitompul. Sektor 2, Nyonya Situa Manik Boru Marpau. Sektor 3, SJ Effendi Lumban Gao. Sektor 3, ada perwakilan sektor 3 yang lain di sini? Sektor 3. Sektor 4, Nyonya Hutahayan Boru Siegian. Dapat Budi sektor 5, Nyonya Purba Boru Samosir. Asikop Besudi. Pinanggido Salina itu sektor 2, Adung 2 Halak Nasoro Dope. Sektor 4 Sada, sektor Tolu Sada. Jadi Pinanggido untuk ketua sektor, manang situa sektor asa pinarade ma cadangan na. Atik boha terlambat nasida. Atik boha. Parmasuk ni liturgis sianon. Na parjolo sianon masuk. Dibuat manon mix sianon. Contoh liturgi 2. Liturgi 2 ada 5 orang. 5 orang berbaris masuk, dibawa mic-nya, yang lapar jolo saha uson, ambil mic-nya lalu berbaris di sini. Setelah berbaris nanti ada prolog. Sebelum dimulai ada prolog. Dung sikop manon kuli jongjong sudenson masuk manon prolog. Dung sidung prolog masuk na liturgi. Setelah selesai, yang pegang mic yang terakhir ditaruh lagi mic-nya di atas sini.
2022. Kap Jongjong Mahit. Hudul Mahita Salhutna. Sadarion marpesta paduahon ari hatutubuni Yesus Kristus. Gok olo-polo prohatta makalason holong ni rohani debata ditikyon. Boy manang akka ama dohot ina dihuriaon pajojorhon barita haluaon. Atong hupasat hamimat tusuderuas ni huria. Selamat Ari Pesta. Selamat Hari Pesta. Tapara de marohat tamar saar dohot debata ditongani pestaon. Tapuji ma debata marhite edde riama hita sasude. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi porbadia. Amin. Nunga tubuh di hita sada poso-poso. Dilehon tu hita sada anak. Pape tu abarana sugot harajao. Jala bahenon na goarna si pertahi halongangan. Ulu balang ni dibata ama saleleng ni lelengna. Raja ni hadameon.
Edehon hamu sada edena baru di Jahoba. Edehon ma Jahoba ale sadok tanoon. Pajojor hamu ma di tonga-tongani akka si pelebegu hamu lion nai. Di tonga-tongani saluhut bangso halongangan. Akka nabinahen nai. Marsoba mahamu tu Jahoba marpahian na marhaduhuan. Akka hitir mahamu marhadopon ibana. Ale isini sadok tanoon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale di bata amana di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamulatian husobaon hami tuho. Marningot si lehon-lehon mi nabalgaitu hami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus. Na sinerumisian Banua Gijang alani hami. Gabe na dangol do ibana jalan apogos. Pala tubuh ibana di barani Bethlehem. Asa mamora hami. Sai rajai jala togu-togu hami marhite-hite todim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham. Napi napatar ni anak mi. Amin. Kudul mamu. Tangi namu mapati ni debata di hari paduawan pesta hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Psalmen 106 ayat sada. Haleluya. Madok maulate mahamu di Jahoba. Aina basa do ibana. Ai rodi saleleng nileleng na do asini rohanai. Songonima sahatna. Rak mangido gugu mahita tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata. Pergugoi mahami. Maulahon nahobar kupati mi. Sonari Mas minta tuh mina perjulu. Suara muna rap marolop-olop mahamu ainunga marpangulai rohani Jahoba mida jolma pardosa nunga dipalua hita. Psalmen 38 ayat 1-2. Endehon hamuma di Jahoba ende na imbaru sada enunga dipambahen ibana akka halongangan nunga ditupahi siamunai dohot tanganan nabadiai ibana. Nunga dipabotohon Jahoba hatuanai, nunga dipapatal ibana hatigoranai di adopan ni akapa begu. Psalmen 38 ayat 1 ayat 4. Nunga dingot ibana asiri rohana dohot astonganna tu bagas ni Israel. Nunga diidalu ujung di tanoon hatuaon ni di batata. Mar surak-surak maho ale sandok tanoon mangolot pun Jahoba pangiar ma suaram marulupolop jala marende mahamu. Psalmen 38 ayat 5 dohon ayat 6.
Puji Majahoba, puji hamu Majahoba, marakut arbab, mardongan arbab, dohon suara ni edet. Maruluk-uluk mahamu, dijolo ni Raja Jahoba, mardongan sarune, dohon suara ni sangka. Pasamen siapul walu ayat pintu dohot walu. Mardoron malaut ro di isina, portibion ro di pangisinai. Martopak-topak ma akabatan aik, rap marolok-olok ma akadol. Salamen siapul walu ayat sia. Dijolo ni Jahoba ay nungaro ibana laho manguhum tanon. Uhumon nama portibion marhite-hite hati koran dohot akabang so marhite-hite hasik dongan. Maredehita. Ale Tuhan debata amanami pargogona sohatu dosan para sirohami dahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi di bagasan hajahato dohami tubuh jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian saluhu dohami manibil sian akka dalanmu masa godang pangalasion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan di basam dohot asini roham sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami saingot mahami hobar to asini roham dohot denggan di basam alani goarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Songono dohatani Tuhan Jahoba. Nunga diarsai ho ahu marhite sian akka dosan. Jalan nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu au sardiri manalesai akka pangalosim alani hadirionmu. Jaladang be hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin.
sonare sahat mahita tulitur gina paduahon. Dang say toktong holong parnidaan ni tano na targoguti ditiki rodo si palua laho paluahon luat akan na hinaliangan ni bagas parbegu. Yesaya 9 ayat 1 dan 2. Bangso na mardalani di bagasan halomon parnida sada panondang nabulut Bisardo sada panondang ni akana mangida tano di kuman di hamatean. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho ibana malalas ni roha na bolon. Marlas ni roha na sida di jolo ni bohim. Songon las ni roha ni gotilon. Songon parolop-olop ni na berbagi tabat-tabat. Jesaya sia ayat 3. Aidunga di ponggol honho auga na ape tu ibana dohon batahini abarana dohon licing-licing na mangadu ibana songon ujung di ari media. Jesaya ay masuksak do suwut nasa senjata ni passenjata jatuh tur ni tonga-tongan tetangan rodi ulos namar sapu mudar gawe sepanganan ni api. Yesaya sia ayat 5. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso di lehon tuhita sada anak. Papetu abrana do sobot harajaon jala baibuna guarna si partai halonganan si ulubalang ni debata. Ama saleleng ni lelengna raja ni hadameon. Yesaya sia ayat 6. Bahen hagaganda ni harajaon dohot hadameon naso maruju di habangsa ni sidaun dohot di harajaon nai pahot-hot dohot patuguhon marhite-hite patik dohot hati gorang olan neon rodi saliling lilengna hamuruhon ni Jehovah Zebaot patupahon songoni. Maredi kita halalas ni roha gudang. Tatangihon mahatani di batana gabe turput diari paduahon pesta hatutubu ni Yesus. Imana tersurat di Yesaya 63 ayat 7 1 ayat 14.
Sai barita hono kudo aka dengan bahasa ni Jahoba. Aka puji-pujian ni Jahoba. Aido na tamamar ningot sude na binahen ni Jahoba tuhita. Dohot alani godang ni dengan basam tu pinopar ni Israel. Na binahen na tu nasida hobar tu aka asini rohana. Dohot tu godang ni dengan ni basana. Ailina do, tongon do, bangsoku do nasida, anak aka na soolopao tohon, jadi dung songoni ibana masih paluan nasida. Dina sahagugutan nasida, dohot ibana targugut, jala suru-suruan ni bohinai paluahon nasida. Sian holong ni rohana dohot sian pangoluyen na ibana paduahon nasida. Jala dihidak nasida, jala diopa ganup ari sian narobi dope. Alai mangguturi do anggo nasida, jala diarasahi todina babadia, dibaheni marbalik ibana gabe usu nasida, jala ibana sendiri marporang dopak nasida. Alai setok tong do anggo ibana marningo di bangsona uju di ngoluni si Musa. Dia ka ari narobi alayang ko naong di dok nasida di dia do ibana naong mabuan nasida nakok siani laut rap dohot permahani paduahon di biru-biruna di dia ibana marsagihon todina badia itu tonga-tonga nasida ise ibana nama nunggu si Musa marhite siang tangan hamuliaona naon patolak aik di jolo nasida lau mambayang barita nasa leleng-lelengna. Ibana manugu nasida mamulus akapusak songon hoda diadaran dangdung tartuk-tuk songon pinahan natua turura ditogihon tondi di Jahoba nasida tarsasar sonangan songon ipe ditogihon ho bangso asa mambahan goa mengar mulia. Martua mana tumangyon hatani di bata jalan opsa. Amin. Tabigi makor sian lansia.
Sonari sahak mahita tuliturgi na patuluho. Diborngin nasa sadai tarbege ede di barangan di surgoi pasangapon Tuhani nau tuburo si balua di huta Bethlehem Efrata songon binari tahun di suru-suruan nau takas tinonahon akka panurirang hian. Pesalmen 96 ayat 1 tolu edehon hamuma sada ede dai baru di Jehovah edehon hamu edehon ma Jehovah alai sadok tanon edehon hamu ma Jehovah puji hamu ma guarta bari tahun hamu ma hatualuna ya setiap gano bari bajujur hamu ma di tonga-tonga ni angka barbegu hamu liauna hamu liaunai di tonga-tonga ni salur bangso halo ngangan akan binahen nai. Pesalmen 96 ayat 4 sahatono. Ay natipul do Jehovah jalata masih tutuh pujion nasokal do ibana mengatasi sude akadebata. Ay aji-aji do sude debata di akabangso. Alai angko Jehovah nong majadihon akalangit. Hatong amon dohot hamuliaon di jolona hagogoon dohot hinauli masa di bagas habadia online. Pesalmen 96 ayat 7 dohot siang. Amu ale akam marga na aka bangso sailehon hamu mahamulion dohot hagogoon tu Jehovah. Rehon hamu ma di Jehovah hamulian ni goarna bon hamu ma silen lehon dungi masuk mahamu tu bagas akka alamana marsomba mahamu tu Jehovah berparat berpakaian namar marhadohon akka hikir mahal maradopon ibana ale isini sandok tanoon. Pesalmen 96 ayat 10
Maboa-boa hamu mah di tonga-tongani akka parbegu. Jahoa doraja. Hotma atong portibion dan tagamon humordit uhumona masogot akka bangso di bagasan hati goran. Marlas niroha magisi akka langit jalang marolop-olop tanoon mar hasak-hasak malau ro di isina. Pasalmen 96 ayat 12 dohor 10 marolop-olop ma akka ladang ro di nasadasi marolop-olop ma disi sude akka hau di tombak di jolo di Jahoba ay nungaroi bana manghuhum kanoon uhumon nama liat portibion di bagasan hati goran nang akka bangso di bagasan asitonganna. Maredeta. Madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea setot di porbadia andorang sohaubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubano torudung di tano na mula mangolu di aripa toluhon na manaik tu surgo la hundur tu siamuni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamunak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopani hala Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namandok mula mangolu so di daging halat naung mate doho dihangoluan na sora suda amin. Sonari masuk mahito liturgi na paufatkan. Beritahun di dolo di rura sude inganan naung tubuh Kristus si paluai. Beritahun di dolo nungaro panodang make batu jolma na holomon alani dosa.
Lukas 2 ayat 2 dohon siap. Jadi adong mamarmorgen di ladang na di sini aka permahan mengingani pinahan nasida. Jadi didapatkan saat suruh-suruhan mana sida. Jalan marsinondang masangat ni Tuhani kumali yang nasida. Gabi mabir situ tuma. Lukas 2 ayat 10 Roris 10 sada. Alai didok susulan lima kinasida. Unang mabiar kamu. Albarita halal sekolah. Unang do kubut Tuhan muna. Pasudian ini sadok bangsoi. Ayat naktuguros dihamus sapon inaw. Di hutan di sinau hibaluai ima Kristus Tuhan. Lukas 2 ayat 12 dohon 10. Onma pertinadaan di hamu poso-poso do dapotanuna nabi norhos peak di panggagatan. Jalato puma adong doan disuruh-suruhani torop aka parangan perbanua gijang dipuji nasida do de mata madok. Lukas 2 ayat 14. Hasangakak mani debatana di ginjang dame mani tanoon dia kajol mahamulauni. Pagalahot tamalilinon songon simbol poso-poso na tubuh ima Yesus Kristus. Nama boan hati uron tu portibion nagok haholomon romahamu tujolo parjamita. Pendeta sang hormat Dewan Koinonia Mayor Samosir, Panitia Natal calon Situa Daniel Siagian, Seksi Ama Hisar Padiangan, Seksi Ina Rina Boru Samosir, Ruas Ama Situa Kasinurat, Ruas Ina Kartini Boru Marbu.
Di
Abdul Mahamuna, Kabegema Vokal Grup 1000 Lilin.
bagi makorsian amat. Betapa
Sunggul-sunggul dihita di bagasan sadarion, marminggu dohita songon nasomal ima di pesta paduahon, jala marpeleat tujolo dohita ima haperluan tu radio bona pasogit HKBP. Soni ma sunggul-sunggul dihita di bagasan borminon. Tabegema kursian SPH.
Bethlehem. Marede hita hupang pengupelean na perjolo di Natal na perjolo. Dameni debata na sumurong siyang saluh na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal Madita. O naman tak do Natalo nate. Ujago sen tahun nasalpu
Jamita di pesta Natal Padua Honon ima surat ni Apostol Paulus madapoton si Titus di Uria Kreta di 2 ayat 11 sampai 15 asini roha ni debata anunga tarida asini roha ni debata sibahen haluaon ni saluhut jolma diajari dohita asa taswadahon roha naso daulat rodiaka hisap pisap tanoon asa taparangehon hatomanon hatigoran dohot hadaulaton tagan dihasyanganon laos diajari dohita paimai mahon hatuaon natahirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni debata nabelgai dohot Kristus Yesus si paluai ay dileho do dirina humokopita asa ditubus sita sian nasa hajahaton asa orasonna didirina bangso na ibana na punasa naulom madapoton akka ulau nadinggan ima hatahon paingoton jala ajarhon sian nasa gomos niroham unang madong na marhuni roha midaho so nima sahana khusus di pesta Natal Padua Honon pawado tuhita ya pesta paduahon tradisi ni Jerman doi natai huton nandibuan ni sinomensen dakse de gereja marnatal pesta paduahon apalagi ortodoks gereja ortodoks Rusia na tubuh na pinarar nila Kristen Yahudi soalnya nang Roma Katolik dangolo na sida marnatal moloso Januari kono 6 Januari lo aleng ko di Jerman masa do Natal paduao ido nantai huton diturpukon di surat ton Apostol Paulus do surat tu si Titus songoni nak tu si Pilemon songon murid hamba na manguluh nak kahuria na diperserakan khususnya turpukon ima surat ni Apostol Paulus tu si Titus na melayani di sada ingana di Kreta Kornihuta di Yunani na berlatar belakang gudang disiaka kekejian, kekejaman, kejahatan, aka harorangon, aka penindasan, pembunuhan. Jadi adong bohape sada huta nasongoni adong dosa ada luat pangisinai denggat teratur disiplin burju damai golong ni roha di sadahutai jala merdeka alai adong do di sadahuta nasodong keteraturan akajol manai bebal penuh kekerasan intimidasi harorangon permabukon panakoon bisi masude akaharorangon ni di sadahutai jadi meragam akahutai arong na deba sadahuta satonga na burju satonga tang burju jadi misalnya arong do di Lampung sadahuta olat tukang begal di si jadi moloso jago membegal dang anak ni amongna amat takom besi motor jete
molo so malo manako dang bawa nggak anak main dia. Pokoknya di sini narkoba, pencuri, pembegal, perampok, anong bisa dahutai. Songan ini naik pasahatan ni Apostol Paulus tuhuriai unang madiulahu nak kaharorangon alai sadahuria nadinggema sitiruon teladan akan disiplin akan burju akan parolong ni roha na jiwa membangun dang adok perbolak-bolatan dang adok perbeda-bedaan songon na mampangon teh damelo teh soyai binigi suara na gugu anggota kihami di Sumatera beh gugu suara ni ke perheledui perubasan anggota soni nama labok na pelagi pedita becerna rora sona labok do memang cowok to berbeda noeng dah guna dulu taruh lu gabung-gabung aleong gawe penga ulon ni pedita te amang enang te ba pina sohok masude marisa perang betong bangun dulu dan tahu nama resawi putih saya kereta api nama alana moloso marisa dang sakoin na jadi saya marisapi me putih saya ale betukom mak pinasok mana merjuji beda itu perhelai merjuji te molo ruas ni huriah KBP dang merjuji pinasok mana mebuk bamolo korama rakse mebuk be martang yang namulun ni soni do neng dohon ni si Paulus tu si Titus pabuwa tu hudia keretai unang besai mebuk unang besai marjuji unang besai narkobai unang besai marjahati alayak kaulau nading ganima maula kaama merjasma merdesi rapi sona kamaon ni tersuma-suma pada ngono teh mula kaina markawaya mah terus apa saya Ibu Kartini sudah ngon naraku mana terpaksa loh asal naik kata tamu do orang koting mu nawar kep bedo angkona ina poson nang bebas do maksud lah sabui marjoket alian obui marjoket itiki na tenanga de ale melosong itu todo binereng anggo nangon tiap minggu binereng rapi lo terus akalensio kainahan na besong ni do aka amalensi nak ibeta benai komuniti lem maju do lensio ba lem tu maju dah mak tabodo sonido nang diturbukon ay nunga tarida asini rohani de mata kasih karunia Tuhan itu sudah sangat jelas dan nampak bagi kita dang be asa melue hita asa denggak kita marparangi ala nong dipelue ala nong gawe Kristus kita nung gawe dapot ta Yesusi gawe marparangan nadenggan marpahian nadenggan marpikiran nadenggan sude hata pangalaka nadenggan sude Roma marroa maka pasu-pasu berkat Tuhan melimpah mengalir ainunga rotot di porbadia masuk tu rohat atau pikirat atau hati-hateta sebenarnya semenjak terdiri dibuat tu jolo ni langkatanon ngasaur be Tuhani to di porbadia do de bata amat hita gawe ka anak mata hita gawe ka perhalado gawe ka pelayan gawe hamba Tuhan gawe ka perroha si saya sudah luar biasa dakolat di luar penampilan alai sudah perbagasani batari daun nong gabe
saur Jesus itu di bagasar hatta begitu dah ditabu iya dona Kristenon tabu ulu ni jolma iya gabe ala Kristen sonang nina sonang rohani jolma ima mergereja torok nai biner sonot tabu bau tahun narobu torok matong muse ngani dok sajer mat doron tang nasan sebeli geron baikun hebat dotong bayanota Natali apalagi ibuan nomen senisa Jerman marlas ni roha majalo Natali ainunga patar jelas tarida nyata hadir kasih karunia keselamatan bagi kita itu lasni rohata di Natalon anggau di Natalon Detewo kuilala, teuhien. Anggona tahun ini kan satu ada bebek covid ika. Aku udah protokol na, aku udah aturan. Ingat tamu udah silang-silang kursi oka. Anggona nggak mulai merapat, mulai nyamak kita. Diajari dohitan sata sodahon rohana sodaulat. Pangalawak kena buruki, roha-roha Herodes. Nek pamateon Yesus Kristus dungi didok suruh-suruh nima unang mulak kamu tusi Herodes alai sedalan asing mahamu ay nek pamateon do Herodesi alani dok diajari do hitan sata sodahon rohana sodaulat rohana so beribadah na malas su gereja malas merpungu koringkas metataburuh berang na merpungi lansi bay natabuan habis ibadah mangan ate habis mangan medodok malas merkur ayo pe medodok ai patabu-tabu iba kama tong gudang-gudang kieu si panganoni tiki beribadah tok taburu pe jolo mangan maita samarkorina anggui repot masih mamora ini namar korok kamu nain nararong be amalas be ai ngapa butokku bawa namang guru saur mamang ate ku sabar do mulai ate maka pangajari kur oni korama audok tu kombes do mahoni ku oleh ne mana do awak sematu pang pemaromat tong putih baru semangat ma aikona masih tugu-tugu do te Oni Deborah bah mantap itu Deborah bah. Para rekan suara mantap bo, mantap dulu, mantap bo. Aro perditata Suryani, dewa mentong. Oh kami mendukung, sangat mendukung. Asa terida hasadotai ihuriau nama huriau. Baru tabu mari roha labok. Melungum maroha moloso tarida akar wasni huria igereja ya molo perjolo hubereng terlansero marminggu dah maksiahan molo marminggu tenang auto marminggu dah dokter tasoid marminggu dah maksinurat marminggu dah maksinabila anggo ngaro be ngamap igereja itu tahu itu ale molo so marminggu biar lagi bah nang solomoro ana merenga horai naroha mas pada mangdo pidana ma horai ben naroha ka alang go haidu rupe amulan sei tapi da usano wawan mang lupa hokamu mati tak tarha lupa honi gereja Mampangon sebenarnya salah satu gereja terbaik melau bereng salah satu gereja terbaik alang mangulu hapor siau di sonida nak perhelado mangulu hapor siauna itu bahasa uduk-uduk kau jago-jago ni lakon naraku uduk-uduk nami betul ale mulu si melu-melu do tarotok mamer perhelado melu-melu tarotok mamer punganina melu-melu tarotok mamer pungan ama barang dinggabe muderi ate satok itu gijang satok itu tor satok itu gijang barang sa tao ngalo asa udah alai so tenang do mengaliri muderi buti olah
Dungo au jam 5 jam 6 pagi hari Minggu ngaro ruas ni huria tu gereja. Ngaro perhela itu. Berarti ngadu mana jam 4. Behebat do ruas ida ti namar Tuhannya teh. Ngor gereja. Ada mungkin masuk japi itu berangkat mana jam 6 tak mungkin. Manang dungo jam 6 ngai ko jam 5 mana dungo. Banona sarapan na. Panguluh mobil dope. Mardalat dope dalan. Saat tu so. Wah, luar biasa do disiplin. Isodak ya terlambat japi itu nah bereng dah. Minggu pagi jam 7 enggak pernah terlambat. Anggo hiburan asing terus terlambat. Daknya lewat iso pas-pas do. Anggo lewat 1 menit boy mati. 9.30 pasti tebak masuk. Nakip jam 6 Roy si itu cian japi masuk kita jam 6 niku tebak do masuk jam. Emang kondisi disiplin do, itu jami tahun. Diajari roh hita asa taswadahun rohana sodaulat, dia kahisap-hisap mitanon, akahamalason, ikon hati goram mata parangehon, hadaulatom ma, lasni rohama, konsekuen ma dihata do pabahenan, unang salipat do hatana. Ale ahana irok songon tadani ruas ni huria ma. Ai dileo do dirina huma kopita Jesus gabe jolma imana tali debata gabe jolma hologos sarks hegene to di bahasa Sunan dungi gabe daging mahatai sada istilah dari ciptaan roh tu rohani si Yohanes mandokon logos hata firman kalam kudus pikiran logis manangari ro debata majadi ma anggo di logika ni jolma nang mungkin debata gabe jolma ala yang di debata idokon Agustinus tuko gereja kalau seorang pendeta bisa menjelaskan siapa Tuhan yang diterangkannya itu salah ala dauhiyat dope sian hatorang atai sian parbinoto atai taring waktu Tuhani dauhiyat dope pikirata siat Tuhani molo pe di patorak padita molo pe di patorang teolog molo pe marede kurak ros ni huria dangi pe sebenarnya Tuhan yang sebenarnya tidak pun Agustinus molo arong sahala padita madog ngahayau tu surgo dungi mula kau sat surgoi lawang musi tu bano gijang turun amuse bohong karena seorang pendeta pun tidak bisa menjelaskan surga. Kalau dia bisa menjelaskan secara detail, itu bukan surga yang sebenarnya. Hati-hati tadi. Alai semampuni jolmai, semampuni perditai, semampuni dogmatika, semampuni agedatai patorakon, dauhiyat itu sebenarnya lebih kudus Tuhan itu, lebih suci, lebih mulia, lebih dalam lagi dari lautan, lebih tinggi dari langit dan bintang. Tak sedia dope agedat tahun nabi nani jolma dei amangin. Holan na mencoba menjelaskan do teolog. Soni do nang si Paulus manurat surat tu si Titus doko maajari maruas ni huriai. Nunga di pelua Tuhani hamu sia dosa do hamatean. Ala nong di pelua do hamu asa gabe ikut daulat. Dang asa gabe asa melua hamu mabanda dengan naung dibalua do. Bukan supaya tetapi karena telah diselamatkan oleh Allah, diselamatkan oleh Yesus Kristus, diselamatkan oleh Roh Kudus, maka kita harus melakukan yang terbaik dalam hidup kita. Amin. Guguruk kamu juga. Amin. Ala nong dipelua do kita dihokop kita marhite mudarna dipersilakkan ibana gabe dapotak kita lasni roh haluaon do surga asonangan ai dileo do dirina homo kopita asa ditubus sita sian nasa hajahaton asa urasonna di dirina bangso nong ibana na punasa naulom pada poton aka ulau nadinggan ima hatahon nina si Paulus tu si Titus paingoton jala ajarhon sian nasa gomos ni roham sian nasa gomos ni roham, sian nasa gugum, sian nasa tangiangmu pasahap miturus ni huria. Jakom maji suci di bagasang ulung. Unang madong na marhuni roha midaho. Sepanjang positif
mananga habe tawai makan ading gadi huriat tau. Bolo positif dah, positif. Pudi mahita mendukung ada mangenang. Unima sian hami pasaton naima selama hari Natal. Pajupa mahitam se tanggal 30 sada borngin nama teh. 30 sada borngin tunggu tanggal sada tahun baru tuata maduan kita. Amin bertanya kita. Mulai di asini roham Tuhami ale Tuhan Jehovah arhite Yesus Kristus nang tubuh tu pertibion di lalahami do sudi parhala do keluarga besar terlumbu biakar rosni huria di HKB mampangon nah berkami luar biasa do rohana sida namang huto Yesus nang adong sida lian nasida ale di baga sapos ni roha do las ni roha pasu-pasu masaluna akama nami do ina nami di son songoni akalan sia di heto nasida sian jabuna hanadao roro du bagas jorol marlas ni roha songoni pungan ina pungan ama judi ham tahina punguri sondo akana marliturgi dongani urupi pasu-pasu hami di bagasan Yesus Kristus. Amin. Ta puji Tuhan tahut papungu pelih kita.
Pasatami masih nanilon mi Tuhan pilihan nami Tuhan. Saya jalan mengabi wakna khusus di julum. Pasapasa meja laramoti asa parasiat kami pilihan on. Patipulon harajamu di tonga-tonga ni huriam dok di pertibiu. Wahai marhanai marhite hite tordim. Assalamu tadahami kurang ni sila leon mi Tuhan. Assalam kirikir hai mandok muliati Tuhan. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saat malam roham di bano tongoson na di bano gijang. Yang matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni doa nomor dosa Tuhami. Na kami togio tu pangujunan palua mahami sian pangalu. Setabi tidak saluna atik boha adong na mamereng dompet warna merah, dompet ina warna merah. Bila ada yang menemukan dompet warna merah, silakan menghubungi Mama Bunga. Dompet warna merah. Sekali lagi, bila ada yang menemukan dompet warna merah, ada? Oh, puji Tuhan, jadi Natalan. Oh ya, oke, ya, ya. Amang inang semuanya, acara kita masih berjalan, masih berlanjut, masih ada beberapa performance lagi, jadi jangan meninggalkan tempat dahulu. Pak Ketua, bagaimana Pak Ketua? Bapak Ketua Natal, Pak Ketua Natal. Ya, jadi kita lanjutkan acara kita. Kita dengarkan
kata sambutan dari Ketua Panitia Natal Ama Ina tahun 2022 Amang calon Situa Daniel MH Siagia. Kita kasih tepuk tangan untuk Ketua Panitia kita, luar biasa. Horas Shalom untuk kita semua. Parjolo mandok mauliate matu depatata ala basa-basa ni debata boy hita marpungu dison mamuji debata mangulawan perayaan Natal na kedua dohot perayaan Natal Ama dan Ina. Saya mengucapkan terima kasih banyak juga kepada para senior, para orang tua kami, Amang Ina dari lansia yang juga turut hadir dan memberikan sumbangan acara tadi nyanyi kur bersama dengan kita. Terima kasih banyak atas kehadirannya. Saya juga mengucapkan terima kasih banyak kepada para jemaat yang sudah hadir di dalam acara Natal kita. Yang ketiga, terima kasih kepada panitia dan teman-teman yang sudah membantu atas terlaksananya acara Natal ini kita dapat terlaksana dengan baik. Sesuai dengan acara Natal kita itu kasih karunia Tuhan yang sudah diberikan kepada kita untuk menjadi panduan kita untuk maju ke depan. Saya mengundang kepada Ama Ina atau saya bilang Lai dan Ito untuk hadir dan ikut di dalam seksi Ama dan seksi Ina. Tadi sudah ada performance dari seksi Ama, kita ada kur, juga ada gerak. Nah, begitu juga dengan seksi Ina dengan penuh kejutan, ada acara-acara tadi dengan vokal group dengan penuh gerak dan tari. Jadi mari kita dukung seksi Ama dan Ina, mari semuanya untuk masuk ke dalam seksi dan Ama dan Ina untuk kita bergabung memuliakan Tuhan di dalam gereja ini sehingga semua kita mendapatkan berkat daripada Tuhan. Terakhir, seperti kata pepatah bahwa tak ada gading yang tak retak, kami panitia mohon maaf apabila ada penyambutan kami, acara kami yang masih kurang atau tidak baik pada malam hari ini. Semoga kedepannya acara Natal Ama Ina nanti bisa kita lakukan lebih baik lagi dan lebih meriah lagi dari yang sekarang. Sekali lagi, selamat Hari Natal kepada kita semua. Semoga Tuhan memberkati kita, memberikan kesehatan, keselamatan hingga nanti kita bertemu kembali di tanggal 31 malam untuk menyambut tahun yang baru. Horas Madihita semua. Iya, tepuk tangan untuk Ketua Panitia Natal 2022, luar biasa. Terima kasih Amang. Ama, mana Ama? Kur Ama. Mana pasukan Ama? Udah pada. Tadi luar biasa ya, performance dari lansia. Lansia, kalau saya acungin jempol buat lansia, luar biasa. Dari kemarin 2 hari ini luar biasa lansia. Yang kedua baru dari kelompok ibu, Deborah, luar biasa Deborah, pakai gerakan. Yang terakhir Ama masih juara yang akhir lah. Gorama. Yang penting semangat sama Munte ya. Ya, sambil menunggu performance dari artis kita yang nanti akan tampil, kita minta dulu kesediaannya Kak Oli. Kak Oli nyanyi dulu, Kak Oli. Iya. Nyanyi apa kek? Iya. Siap-siap Amang Siombing. Amang Siombing solis nyanyi ya, nyanyi apa aja, lagu gereja, lagu Natal ya. Silakan Nina. Ya Om Jess. Dari mana Pak?
berdua sama Inang Pendeta lah ini. Inang Pendeta Boru Sihite. Tepuk tangan buat Inang Pendeta Sihite. Kita mau dengarkan Inang Pendeta nyanyi. Abang Jess tolong diturunin saja. Nang Pendeta habis makan yang enak. Jadi Mungkin di sini Abang Ina ada yang tahu lagunya, boleh sama-sama kita menyanyikan lagu ini. Masing-masing bisa Google aja judulnya Waktu Kita Kecil. Karena kita tepatnya untuk judulnya. Waktu kita kecil merindukan Natal, hadiah yang indah dan menawan. Namun tak menyadar seorang bayi telah lahir, bawa keselamatan untuk manusia. Karena
Kalvari karena kasih, karena kita Dia menderita, karena kita gelisah, agar dunia yang hilang diselamatkan dari hukuman kekal. Karena kita lagi. Karena kita Dia menderita, karena kita dunia yang hilang diselamatkan dari karena kita. Karena kita Dia menderita, karena kita jadi salibkan, agar dunia yang hilang diselamatkan dari hukuman kekal, dari hukuman kekal, dari hukuman kekal, dari hukuman kekal. Mana tepuk tangannya? Terima Luar kasih Bang biasa. Jen. Tanpa briefing, tanpa latihan. Sebelum kita lanjutkan, ditemukan sebuah handphone MI ya, Xiaomi mungkin ya, warna coklat. Handphone, coba lihat handphonenya masing-masing. Handphone warna coklat. Tuh. Sekali lagi telepon handphone Nino. Sekali lagi, bila mana ada yang merasa kehilangan handphone, kalau ada yang merasa kehilangan, hubungi panitia. Lewat dari 2 hari menjadi milik panitia. Salah ya? Enggak ya? Iya. Iya, ini nggak bisa. Hah?
Deborah. Sekali lagi tepuk tangannya. Luar biasa. Luar biasa. Oh, masih mau betul. Tahun depan mesti lebih ini lagi ya, lebih heboh lagi. Ya. Ya. Ayo, gaya masa kecil. Gaya masa kecilnya gimana? Foto 1, 2, 3. Iya. Lagi terus sampai pagi, sampai pagi. Sekali lagi tepuk tangan untuk Deborah. Tahun depan ama yang kayak gini. Tahun depan, tenang aja. Kita bikin lebih heboh dari yang ini. Iya. Sekali lagi, handphone. Siapa yang merasa kehilangan handphone, silakan hubungi panitia. Di mana Kak Ici? Konsumsi ada di mana? Di GSG disediakan konsumsi. Iya, ini handphonenya. Di GSG Gedung Serbaguna disediakan konsumsi. Kita berdoa di sini saja. Kami minta Amang Pendeta tolong untuk doa makan Amang. Ya, dari sini. Pertanyaan mahita mulia dari Tuhan Nunga dengan berdalam pesta Natal tanggal 26 Natal berlawan sadarion di bawah salah roh 20. Jadi si panganon baik megawe gugur las roh yang di bagasan Yesus Kristus. Amin. Amin. Ya, diutamakan dulu orang-orang tua kita ya. Lansia. Masih ada performance lagi dari Deborah? Masih ada? Kami setia kok menonton. Arta, mana Arta? Arta? JC mau kemana? Belum? JC udah lapar ya, pusing. Mana Arta? Arta sini. Arta dan Sini, Desron, Arta dan Desron, maju. Arta, ayo Arta. Ayo Arta. Ata, ayo tak. Arta, Desron, mamanya, papanya. Amang yang Foto, main. foto, Kakak foto. yang suara dua. Bukan nyanyi, foto. Ayo tak. Mamanya ayo, udah tak. tadi nyanyi solis. Ata, ayo. Arta, ayo nyanyi Arta. Mumpung ada Bang JC. Ada Babang JC menghibur. Ayo Arta, sini Arta. Kita sambil menunggu makanan konsumsi. Ayo Tak. Satu. Cek, beneran yang ya. Sini dong, sini.
Asik. Satu album. Ya. Masih di sini, masih di. Hah? Duet sama siapa? Ayo jangan. Apa lagu kita? Lagu Batak, apa lagunya itu? Apa ya? Gua nggak, apa sebutin dong. Ya, satu lagi. Saya akan bernyanyi bersama. Apa tuh lagunya? Oh, Holy Night. Iya. Mana tepuk tangannya? Sini deh. Jarang-jarang kita. Jarang-jarang saya bisa nyanyi sama artis. It is the night of the dear Savior's birth. Arta. Long lay the world in sin and the pining till he dreamed and a soul that it told. A thrill of hope, the very world rejoices, for yonder free, and you and glorious one. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices on night divine. When Christ was born, oh, night Wah, nggak kelawan. Bang Jesse. G. Saya tahunya dari G doang. Bikin W kesel. Deborah masih ada? Oke. Jingle bells.